Lemaasa airoroki ntae, nimewamisi. Sasa bwana, etii dii kuna olong'i ororei ojoitoi ntoo matolimu peyie pepuku tiatua nanu. Yaani acha niseme initoke. Enkaji e yieyio. Maimakiti taata olomoni oiroshi tene amu ore dii nelikinoi intokitin nayioloi intokitin sidan naa entoki sidai naleng. Ore duo yiok botorok peno te historia ning'ito apa eure irmaasai lang enkeeya naleng, kiure irmaasai enkeeya ore apa te kurum tidie kining'ito ejito teneeye oltung'ani nidurri tina ang aing'ua ina natunukieki oltung'ani apuo aikarr enkae wueji nintoagolu nena aidurraitin amu etagolo ororei lenkulukuoni asi naa enelo apa ometua oltung'ani mitokini aipot enkarrna mitokini ayieu ninye enedoli empicha yeyote ilo tung'ani inchere epejori yani mitokini inche duo iminieki moja kwa moja ajo nanu neul enkata apa ena aaku epari iltung'anak ang'amu ajo teneede oltung'ani mimaanisha peyie pemikintoki adamu ajo etii apa ashu ishiwuo apa inji eyieu nikidamu tontokitin sidan pookin nataasa nikifuraia maisha enye apa ewuon ishiu nikipik duo humanity ino ajo nkipangata Enkai nena ore amu nkipangata Enkai peyie peeye kila tung'ani nikiyekeny ake pookin ibidi peyie pikisherekea maisha oltung'ani ata etua adamu oltung'ani neminche kintomismis moja kwa moja ajo metii akata ake basi bwana tasapukin kuna keyaitin naleng etii apa entoki najo tormaasai eme anaa enkeeya ormurrani taata nche eyaita lelo murran ore ormurrani nanu te mtazamo ai naa oltung'ani yeyote leitu ninye itabaya ilarin arobaini, arobaini na tano hamsini kinyi ilo tung'ani naleng etaa eyaita irmurran netaa itamieto iltauja loltung'anak naleng oinye entoki torrono naleng nchere eye iltung'anak irmurran kutitik ning'ua nkituak enye kunyinyik ning'ua inkera enye kunyinyik nitu ninye ebulu apuo wueji negolu maisha naleng nemeyu maisha naleng enkeeya tinewueji kwa hiyo kanyio pairorita ele rorei lenkeeya taata kairorita ele rorei lenkeeya taata amu kinoto msiba sapuk naleng oiumisa yiok iltauja tukul oipang'a kuna olong'i lolale lai ninche ayieu nayiolou ajo ayieu naimakinye iltung'anak ajoki ore duo baata siyiok pikisuma nikiholau nkulie tupati.